Ирино, моме, Ирино, що ти е бело ли? Цето, леле, що ти е бело ли? Цето, кога ме мама родила, леле, кога ме мама родила? С бело ме млеко измила, леле, с бело ме млеко измила. Ирино, моме, Ирино, леле, Ирино, моме, Ирино, што ти са черни очите, леле, што са ти црни очите? Кога ме мама родила, леле, кога ме мама родила? Черна череша галила, леле, черна череша галила. Ирино моме, Ирина, леле, Ирино моме, Ирино, што ти е тенка снагата, леле, што ти е тенка снагата? Кога ме мама родила, леле, кога ме мама родила? Тенка топола галила, леле, тенка топола галила.